Akasvani Imphal Ketrumayum Chitravanu na pau paseri ahan padamaru oiba pau. Imphal West Zilagi Senjam Chirang da masakhang da bakulai paiba singna mafam du da mathau toriba Manipur police ta nomoi round kaya kapsin kre. Thauba Zilagi mafam kaya da security force na thibu humbu ki thabak chathakre. Manipur da leriba college sing fagat hanan bagi pandam da sarkar na paket pa college fagat han si mission hayang Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na hodok lagani. Kendra Sarkar ki tongan ba scheme sing bumiyam da yahon na ama dikhang hana bagi pandam da Vikshit Virus Sanklap yatra ngasi Kamjong Zila da pangthokre. Lebas da lupa ko tilising mari hen na chang na pakakada ba P3B Bigyan scheme hogdok pa Kendra Mantri Mandala aya ba piri amasung DGP amasung IGP singi numit humni chathakada ba All India Conference Rajasthan International Center da ngasi digi hokre haying Pradhan Mantri Saru yagani. Imphal West Zilagi Kadangban Part 2 da Hokiba December Kuntra da Kuki Militani Chingnabasingna Nomai Kapsulak Pada Lekhidraba Mayang Langzingdagi Ningombam James ki Aroiba Mathong Mangangasi Hongnobi Matung Inna Kadangban Mahadev Ching da Pangthokre Lekhidrabagi Hakchang Adungasi Ayupung Mapandom Taba Matamda Jenims ki Moktagi Kadangban gi Dagi Lerol Chanpam Phawbugi Lambida Hakchang Adu Porakpada Miyoi Cha Kayana Thoroktuna Lambida Ikai Khumnaba Utki Madugi Mamangda Mahaki Hakchang Mayang Langzingda Leiba Mahaki Yumda Supuki Amaromda Imphal West ki koktuk manakta leiba yengi farm amangasi nungtil masak khangdaba singna mai thadoklamle hairi thogdo asigi tungda senjam chirangda mathok tawduna leriba Manipur Rifles ki personal singda sakhangdaba khulai paiba singna nomai round kaya kapsin ki maduda Manipur Rifles nasu handuna nomai kap ki hairi adubu thogdo aduda aso open gi thokpagi pawdi lekti hairi Maragasida Thawal Jila gi Khongjom Police Station gi manung chanba leiba sapam thogdam kunmangda Zila Sigi policing na yumyang kay mga romda tibu humbagi tabuk chathaki amasung miyoy chamatara mga masak hangdoki operation adudo kuzukulay amadi mipa mupungi pawdi leite. Manipur Youth League mayol na mamang thagi kundegi hogduna chatharakpa aikhogi anoba langongi Pagzel Puba Lamsang Khongsa Tha Sigi Mapanda Loshilagani Lubasna Thokpa Cherol Amada Hai Kanchipur Leiba Manipur University ki campus ta miyangi oiba mifam ama pangthok laba tung Lamsang Khongchit asi loshingani mifam atuda tongan bahiram kaya matang da khanar matungda leiba ki oiba apunba warep ama lominagani hairi Raise ki mahut bibag na Imphal ki Imakaitel ki Iraborota Chaka ani amasung maripan bagari singi mechanized parking platform sana na batharang toriba asi Communist Party of India Manipur State Council la yaning da bafongdorakli Imphal ki Irababapanda Labor Dol asi ki office tanga si pangthok ki bapaw ki mipam amada CPM Manipur State Council ki secretariat member Lashram Sotin Kumar no bafamasi fongdokhibani Mang Nahai Iraborota Sagadoriba parking asina mapamasta hana digi lereklaba dukan sing amadi yum singda chaun akaiba piragani Manam aduna khongtang asi handokpin na Sri Sotin Kumar na sarkar gi miyeng chingsin lakli Louis Belgi Chani tera mga suba mapo kumun ki thorom malengi braille numit ki saruk amu oina braille reading amasung writing competition ama ngarang Imphal gi takal da leba government ideal blind school da pangthokre thormasi ideal blind school ki chehi amachumna chathaga da batharongi saruk amu oina pangthokki bani Chirachan Pusla da leba subsidiary training center da border security force BSF ki batch number 242 gi nongna khalaba constable Jam Kuntra Taruki attestation period ngasi pangthokre thorum atuda BSF ki Eastern Command ki ADG Sonali Mistrana Salami Oki nongna khalaba constable sing asigi training mai pakna loshingkhre amadi washak lobugi thorum ngasi pangthokhi Assam Rifles na sinduna tongan ba parikha sing thagada ba mahiru sing unaduna warishana bugi thorum amangarang Churachan Puzilagi Kangwai substation gi manung chana leiba Assam Rifles ki headquarters da pangthokre Thorum adu da mahiru sing da haksel siksya yaw na matokaram na parikha da akibi yaw na thagada gi haibigi matang da shuk khanaki amarom da national beekeeping amasung honey mission gi matang da miyam bukhangan na bagi lecture program amasu Chirachan Puzila gi ainak village da ngasi Assam Rifles na sinduna pangthokre madu da miyoy nifu hena saru yakhi Manipur da leriba college sing fagan na bigi pandam da sarkar na pakhatpa college fagan si misang hayen Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na Bisnupur Zila da leiba Moirang college ta hogdok lagani thormadu da Mukhyamantri na tongan bachako thorangi project kharagi na jatra hungani amagina sangagani Rises the National Education Policy NEP lisingani kungi makhada magun leiba siksa pinar bigi pandam da mission asi sarkar na pakhalakpani
Ahaba tangkaki oina khangalaba college khra lupa koti ani makhai gi sanpam sing piduna classroom nipan sangani thorum adu da raise gi siksa mantri thongnawjam basant kumar singh works mantri govindas konthokjam water resource mantri awangbam nimai MLA sing amadi sarkar gi makok thongpa official sing sar yagani handak de mukhyamantri gi secretary da pangthoki ba thorum amada mukhyamantri na tongan ba miyang gi fa thorangi scheme taruk lokthoki bani madugi manung da college fagadan mission asisu amani Raza asida togliba santi raksa gi fivam asina maram oiraga class 11 amasung tior ki parikha thagadaba mahiru singna parikha gi form mention hawdaba sing online gi kuthangda mention ba yagani hairi Council of Higher Secondary Education Manipur gi secretary na thokpa cherol aman hai form mention hawdaba mahiru singna council gi website https://caution.nic.in gi kuthangda tha asigi tara dagi tara manga fawu gi manungda achangba fee single lolena form bislak payagani hairi Imphal West amasung Thobal jila da hayeng ayuk pung manga dagi numidang pung tara fawu curfew komthokani Kakching jila da ayuk pung manga dagi nungtil pung pawa Bisnupur jila da ayuk pung manga dagi numidang pung mapan fawu curfew komthokani tabiri ba pawasi Akaswani Imphal dagi ni Kendra sarkar gi tongan baskim sing bumiam da yohonna ba amadi khangan na bagi pandam da leba sigi mapung kaya da vikshit virus sanklap yatra pangtokle Manipur da su kamjom jila gi manung channel leber ramai khulda district administration kamjong na sinduna vikshit virus sanklap yatra gi thorom ngasi pangtokre thorom asi raja gi social welfare biwa ki tengbangaluna na sinbani thorom gi manung chana information education and communication IEC vensulam taki amadi lemna lang bagi camp su pangtoki tongan pa bivak sing oi bus tol sing hangduna kendra amadi raja sarkar na paikaliba scheme sing matang da miyam da khangan ki Tarmadu da wangang bada kamjong zila gi deputy commissioner runamai rang peter na hai kendra amasung raja sarkar na miyang gi fa tharong gi da mota paikaliba scheme sing gi kana ba phangriba miyushing na vishit virus sanklap yatra gi kuthangda kana ba silong na bahona biu deputy commissioner na hai mi khrana oji thobada eligible di oiba from di thokpa adubu phanghaudana laiba oji social welfare gi da old age pension oiro musai PMJY gi da health card phangda mi khan oiro adigi ration card oiro adigi department of to gi da thokpa adubu khanghaudana ko sule rakani aduga khangna su kung jam do phanghaudana mi khale rakani haibigi aduga su asigumba no mi se noi tanja lauraga khunda chalaga asiga sekopio eligible beneficiaries and beneficiaries so kha kung jam phangba yaw mi la gadi madu su phagalo haibigi program se ko nishet bani kasi Pradhanmantri Narendra Modi na tha asigi Nepal da vikshit virus sanklap yatra gi beneficiary singa video conferencing khotang da wari sanargani mangna leba asigi miyam da kendra sarkar gi scheme sing madam da wangangani Manipur da hoji toliba tangdulai ta da bapibam asina micham sing da piba cheteng gi matang da Assam Rifles sinduna lecture program amakang popi zelagi vaichum kolen da pangthokre thorum atu da lamdam sida wari sanaduna tungkoina santi amadi ingta papurung na pandam da pangthokpani thorum atu da kulgi khulak pasing CSO gi mihut sing amadi nupi gi mihut sing na saruk yakhi lebak san batung bada ngasi jati gi uchek sing gi nimit pangthokli kumsi sehi gi hiramdi right to fight haibasini jati ki uche ki nimik kamari lena na Manipur gi forest amasung environment mentri tongam bisojina yafa paujal pirakli social media da thaga power amada sri bishojin hai Manipur gi state bar oriban nongin asi mahusagi phazabegi khudam amani maram aduna ningthi jaraba uche kasi yokotuna amadi ngak sendna thamba haibasi miyam ki daitani ngasi jati gi uchek nimit asida miyam hubna amat oina malemdagi mutki kedoro ba tanglab uchek sing kanana baware lominarsi mangna hai uchek sing asina mahausa gi phibam phazan batana tana akoi bigi phibam phagadan bada chauna mating pangli Tara marish suba Imphal seniors women football league hasi artificial turf ground lamlong thongkhong da sanaki ba match ta Kripsa Naurim Thongna Women Football Academy bu Panjal Taruk Amada Thoikre ASU amasung the Young Welfare Club Panjal Amamam Chanaduna Draw Chakre Manipur State Equestrian Championship tha asigi konin pandegi mathang thagi ani phawba Imphal gilam fel pataleba Manipur Pony Breeding Farm Complex ta pangtholagani championship asida sword jumping 10 pegging lens and sword amasung arambai target hit na chingba tongan ba changdam na ba sing pangthokani hairi
Assam Rifles sinduna inter-village football tournament ama Chandel Zilagi Changpol village tangarang digi hokhe tournament asi tha asigi teramapan fawa chathagani ngarang sana ki ba hanba master village ti nampauna chaklongbu panzil mangasino de toykre Akasvani Imphal gi pau tabiri Lebas de lupa koti lising mari charter marfudra tere changna pake kataba Prithvi Vigyan scheme hogdokpada सरकार अयाब पीरे केंद्र की मंत्रिमंडल की मिफम स्कीम से हौदोपगी वारेप ngasi लौखिबनी स्कीम से हौजे पाइखलेबा एटमॉस्फेयर एंड क्लाइमेट रिसर्च मॉडलिंग ऑब्जर्वेशन सिस्टम एंड सर्विसेज ओशन सर्विसेज मॉडलिंग एप्लीकेशन रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी ने चिंग यावना प्रोजेक्ट मंगा कोनशिंगनी स्कीम से होंगलिबा इंगसा की मरमदा मियाम हेना खंगन यावना इंगसा पाउपी नबगी चिंगबा दरकार लेबा मॉडलिंग सिस्टम सिंग सु पुथोकनी Director General amasung Inspector General of Police singi numit humni chathakadaba All India Conference listing ani kulumdoi ngasi degi Rajasthan gi Jaipur de leba Rajasthan International Center da hokre hokdopaki thorom aduda Griha Mantri Amit Shah saru yakhi mifam masida cyber crime terrorism na piba setting sing thengnaba left wing extremism amasung prisons reform ki matangda mapung oina khanagani Anoba criminal court law sing chanhambagi roadmap ki matang da sumi phamasina khanagani mifam masida police ki senior officer marfu yauna tongan ba agency ke agi missing su saru yari masig matakta official chani hembana mifam asida video conferencing ki kuthang da saru yari Kendra sarkar na hozi phabu da coal mines marfudra mathoi mai paktuna lilam lakhre hairi Koila Mantralogi Cherol Amanahai, Hojik Paba Coal Mines Taru, Koila Putokpa Hokre Amadi, Ahum Amana Lakliba Takara, Asida Tabaktoba Horagani. Pradhan Mantri Narendra Modi na English ngani kunda, Hogdokiba online auction system gi Makhada Mantralo Asina, Tankak Teregla Nilam Lakre. Cherol Asina Hai Koila Mile Asidegi, Lupa Koti Listen Contrando Hena, Chehigi Revenue Karak Pangangani Amadi Koila. Chehi Amada, million ton Chanikun Putok Lagani, Mantralo Hai Lilam Lauri Asina Mui. Lag ahum henbeda thabu pibigi kudong chaba piragani Delhi de Labour All India Institute of Medical Sciences AIMS tangasi degi leba asig ahan ba oin OPD blog da Smart Lab hogdokre Smart Lab asina hematology biochemistry serology endocrinology yauna tongan ba laboratory testing gi kudong chaba piragani Akasvani Paumnida AIMS ki additional professor of laboratory medicine Dr. Sudip Kumar Dattanhai Smart Lab asida test over khudingma chada marfutra test or numit atuda report pibigi pandam thamle Kendri Mapantharo Mantri Dr. S. Jaishankar Hairi Varana Yumthang na balebak Nepal da mamang che da thokiba yor habagi samjin sajana bagi thabak thorumda sizina ba dollar koti tarit makhagi financial package ama piragani Hairi wafma se Dr. Jaishankar na Kathmandungi Tirubhuvan University Central Library amasung tongan ba project sing jatra hunbagi thorum amada phungdokhibani Uparashtrapati Jagdeep Dhankar na Hairi NCC cadets singna naha singi thongna uthopagalona na mokhogi phajaba thaksi khasi utpangamli Delhi Kenda NCC Republic Day kem lising ani komari hodoludna Sri Dhankar na hai NCC cadets singna tungi luching laglagani makhoina leba asigi sembada achobo thodang lori mangna hai NCC na jati dharma kanglu khaidina leba asida amat oina punsunna bagi paujel piri NCC da nupi sing masing hengalakpada Sri Dhankar na thagat paphungdorakli Med Department Hairi Punjab Haryana Uttar Pradesh amasung Rajasthan da lakleba numinini asida makhatan inkigani leba sigi awang amasung nongpok thamba mafam sing dasu lakleba numit humni asida lechil kung na thagani Hairi leba sigi mayai thangba amasung nongpok thamba mafam sing da lakleba numit humni asida ingbagi chang Celsius degree ani degi ahum phabu oigani Hairi hojik aroiba da maru eba pa amu hana Imphal West lagi Senjam Chirangda Masakhangdaba Khulai Paiba Singna Mafamduda Mathau Tariba Manipur Police ta Nongmai round kaya kapsin khre Thauba Jila gi mafam kaya de security force na thibu hum ki thabak chathakre Manipur da leriba college sing fagan hanabagi pandam da sarkar na paikhatpa college fagat han simi sang hayeng Mukhyamantri Nongthambam Biren Singna hogdok lagani Kendra Sarkar ki tongan ba scheme sing mumyam da yohana ba amadi khangana bagi pandam da Vikshit Varas Sanklap Yatra ngasi kamjong sila da pangthokre Lebas da lupa koti lising mari haina changna pakakadaba Prithvi Vigyan scheme hogdopa kendra gi mantrimandaal na ayaba piri amasung DGP amasung IGP singi numit huni chathagadaba All India Conference Rajasthan International Center da ngasi de hokre heng Pradhan Mantri saru yagani Paulozari